Бәсе үйде бір дымыр шығады балконнан ше. Біреу бар сияқты соң үшін. Любаш, ашса бергелі, ашса, дағанса. Дағанса ашса. Бәсе ашпа қойшы. Ашпа қойшы. Тату, ұрын. Ашпаймыз ұшым, не болса да. Қойшы. Ежу, ашпа қой, ашпа қой. Қойсын. И балкон жопсыңыз шесігін. Балконда? Мынау есік екен, прикиньте. Мынау есік натуре. Апасын. Аңғаранда мынау есік қой нау. Аңдай тұр, мына жер есік екен скрытый. Ашшы, Қайса. Ашшы. Ашшы, ашшы, ашшы. Строительный зат шар. Қатташ. Ашшы. Любы. Ашшы. Землетесе деген осында есік пайда болды. Ассаламу алейкум. Ардақты, ағайын. Бүгін көліктен тізгіні менде. О, бисмилла. Кіртті ажи қоямыз да. Бисмилла деп қодалдырамыз. Сосын аламызды өшіктен шығарып, сыдыға салып әмен деп жүреміз. Бейден өліп қолмаған. Мінекей, ардақты, ағайын, көліктен тізгіні менде. Артта Нұреке, қалайсың Нұреке? Жақсы, өзіңіз. Жалпы көліп тізгін деуім қалай сізге? Енді өзі. Шеф! Шеф! Қашан кетеді на машина? Бәрімді күтіп жүрмісің оны? Білесің өзің ең бірінші предложение. Қашан бой? Бой, иншаллах. Жазда, жазда. Ұрамыз. Давай, давай. Рамадан айын қадірлеп, құрметтеп, бүгін сайдың айам, жұма күні, мешімізге ат басын құрып, қамбарымыздың құрбандың қалалығында қалалын. Роббан әлі түзі құлу бана бағадайыз қадайтана бір... Еңбектен жұрсың ба? Ас болсын. Жақсы, жақсы, ас болсын, Рамадан. Да, да. Давай, можно? Давай. Салам алейкум. Я 1% украина. Давай, пойдем. Давайте, один вопрос задаю. Кто первый ответит 10 тысяч тенге. Давайте, давайте. Давайте. Сейчас у меня инстаграм сколько подписчиков? Сейчас, я скажу сейчас. 4 чем-то, давайте, кто примерно скажет. 4500. Нет. Один шанс. 4000. 4000, нет. 4 миллиона, да. 4 миллиона? А, миллиона? Да, 4 миллиона 200 тысяч. Нет, 4 миллиона сколько? 600 тысяч. Нет, 4 миллиона сколько? 600 тысяч. 4 миллиона сколько? 800. Нет, я уже назвал. 4200. Нет, прикинь, никак. Давайте я скажу, я думал 900 тысяч. НН, да? Я знаю, я... Только один цифра остался, вы забыли 4, это. 400. Можно нет. Я скажу, да. Вы 4 миллиона... 4300. 600. Нет, 300. 600. Только один цифра остался, чуть что? 4400. 400. Нет. 600 же? Нет. 4400? Да! Мне сказали вот это, все, тебе 10 тысяч тенге. Реально? Да, реально. Мужики, все, каски, скажи. 4 миллиона 400. Да, 4 миллиона 400. Брат или брак, 1 миллиард чинады. Леондам, өйткені, сіздердің машинаңыз қойып қойдым. Өйткені, мен спонсор таптым. Барлығын айтатын болам. Қазір енді өзім жүрмін. Ой, блин. Міне машинаңызға обзор. Жалғыз өзімге күттірім машинаңды апарып қойып қоям. Мәсан. Шо там, қалай бұлай? Дала салқын негізі жылы кейін жүріңіздер. Машинаны жуу керек енді бұйырса. Мен машинамда тұр міне. Керемет. Көтен айым. Жаным машин. Жаным. Жанымда ешкім жоқ. Киім ғой. Не айтып отырсыңдар? Радио не қосып кет. Не қосып отыр. Құрметті достар. Ерте жатып ерте тұрыңыздар. Кейін рахмет етесіздер. Бақытыңызға рахмет. Бұйырса машинаңыз бар. Дайын тұр. Міне. Тиіспей тұрмын. А, әзірге осымен жүретін боламын. Ну, осының өзі күшті. Қайырлы түн. Ұйықтаңдар. Давай ұйықта.